Azul fell-awen, azul fell-awent, kra wi ɣ-d-ittḥessisen, ma d inelmaden-nneɣ neɣ widak akk i ɣ-d-yeṭṭafaren seg temsirin i d-nxeddem. Ihi, ass-a, awal ad t-id-nawi ɣef tjerrumt, ɣef temsirt ideg ara d-nawi ass-a, d tawsit n yisem. Tawsit akka n yisem, qqaren-as s trumit le genre d'un nom. Ihi, deg tewsit-a n yisem, nezmer ad naf deg-s amalay d wunti, neɣ le masculin et le féminin. Isem s umata d awal i d-yemmalen amdan, neɣ taɣawsa, neɣ aɣersiw, ɣur-s tawsit, le genre, amḍan, c'est le nombre, addad, c'est l'état d'une action. Deg temsirt-agi, ad nwali tawsit n yisem. Deg-s ad nẓer d acu-tent tewsatin n yisem, amek i tettaleɣ yal tawsit, d acu-t ubeddel i d-yettilin gar tewsatin n yisem. Isem, ihi, ɣur-s snat tewsatin. Nesɛa tamezwarut d amalay, d isem, tuget ibeddu s tiɣri, ma d-nini a, neɣ s i, neɣ s u. Amedya, ma d-nini argaz, neɣ ma d-nini izem, neɣ ul. Wigi akkit d ismawen imalayanen, nniɣ-d akka s umata, ismawen akka s teqbaylit, beddun s a, d i, neɣ d u. Yella daɣen wunti, d isem s umata ibeddu s ta. Akken yezmer daɣen akka ad ifak ama s ta, neɣ s a, neɣ s i. Ad neɛreḍ ad d-nefk amedya. Ma d-nini tasarut, akken tettwalim, yebda s ta, ifuk s ta. Nesɛa tili. Nesɛa daɣen taɣawsa, neɣ akka lḥaǧa. Wigi i d ismawen untiyen, akken i d-nniɣ yakan, beddun akk s ta, d acu kan amek ttfakan, s ya a neɣ i neɣ s ta. Ma nger tamawt, ulac isem unṣib akka yettfakan s u. Ismawen untiyen meḥsub ur ttfakan ara akka s u. Ihi yettaleɣ yisem unti s tmerna n ta ɣer tazwara d taggara n yisem amalay. Ma nenna-d dayi ad nefk isem amalay, ad s-nernu ta-nni ɣer tazwara d ta ɣer taggara, ad ɣ-d-yefk isem unti. Neɛreḍ ad d-nefk amedya. Ma nenna-d amedya aqcic d amalay, ad s-nernu ta ɣer tazwara, ta ɣer taggara, ad ɣ-d-yefk isem unti, ad s-nini taqcict. Wagi s umata amek yettaleɣ yisem unti seg umalay. Llan akka kra n yismawen ttbeddilen akk talɣa, mačči d yiwen uẓar n wawal-nni. Ma d-nini amedya argaz neɣ tameṭṭut, izem, tasedda. Akken daɣen i llan kra n yismawen imalayanen ur sɛin ara unti-nsen. Amedya, ma d-nini akal, iṭij, seksu, ayyur, ar taggara. Wiyi d ismawen imalayanen ur sɛin ara unti. Akken daɣen i llan kra akka yismawen untiyen ur sɛin ara amalay-nsen. Ma neɛreḍ ad d-nefk amedya, Ma d-nini tala, tasa, neɣ tafat, tili. Wigi d ismawen untiyen ideg ur sɛan ara amalay. Neɛreḍ ad nɛeddi srid ɣer ulaɣmu, ad d-nefk tawsit n yal isem i yellan deg tefyir-a, sin akin ad neɛreḍ isem ara d-naf, ama d amalay neɣ d unti, ad d-nefk talɣa-ines akken nniḍen. Tafyirt tamezwarut, d-iniɣ tewwi-d aman seg tala. Tafyirt tis snat, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Wagi d inzi. Tafyirt tis kraḍt, d izem i d agellid n teẓgi. Tafyirt taneggarut, d-iniɣ tasusmi d ccbaḥa n yimi. Wagi d inzi. Nɛeddi ɣer useɣti, kunwi tzemrem ad tɛerḍem ad terrem ɣef ulaɣmu uqbel ad teẓrem tiririt. Tafyirt tamezwarut, akken i d-nenna, tewwi-d aman seg tala. Ismawen i yellan dagi, ma d-nini aman, d isem amalay, tala, d isem unti. Tafyirt tis snat, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Ismawen akk yellan dagi, llan rebɛa yismawen, argaz, targa, tameṭṭut, tamda. Targa, tameṭṭut, tamda d isem untiyen, argaz d isem amalay. Tafyirt tis kraḍ, d izem i d agellid n teẓgi. Ɣur-neɣ izem, agellid, wiyi d ismawen imalayanen, tiẓgi d isem unti. Tafyirt taneggarut, tasusmi d ccbaḥa n yimi. Tasusmi akked ccbaḥa, wiyi d ismawen untiyen. Imi d isem amalay. Tura, ihi, ad nɛeddi, yal isem i d-nekkes, ama d amalay, ad d-nefk unti-ines. Tura dagi ad neɛreḍ ad d-nini ismawen imalayen i d-nufa: aman, argaz, izem, imi. Ma nenna-d aman, wagi ur yesɛi ara unti-ines. Argaz, ma d-nini tameṭṭut, izem, tasedda, imi ur yesɛi ara unti-ines. Nuɣal ɣer yismawen untiyen, syin ad d-nefk amalay-nsen. Ismawen i d-nufa deg tefyar, ɣur-neɣ tala, targa, tamda, tameṭṭut, tiẓgi, tasusmi akk d ccbaḥa. Wiyi akk nenna-d d ismawen untiyen, akken tettwalim, llan wid beddun akk s ta, mxalafen akken i ttfakan. Ma nenna-d akka tala, isem unti-ines ulac, targa kif kif. Tameṭṭut nufa-t-id deg tama n tmanda argaz, tiẓgi ur yesɛi ara amalay-ines, tasusmi d ccbaḥa daɣen ulac. Wi tuget akka yismawen i d-nufa dayi ur sɛan ara amalay-nsen. Ihi, ɣer da i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt. I widak i d-iqqimen almi d tura, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant fell-awen, i ttiɛad deg temsirin i d